Permis moto alors. Ouais. Normalement il arrive en moto par ici. Ah ouais? Ouais. Je crois que c'est mon prochain achat ça. Ah ouais? Achat ça. Ouais. Permis moto alors. Ouais. Tu le passes ou tu vas le passer? Non non mais j'aimerais bien le passer. Ouais. Bah il me donne envie hein. Bah franchement moi je viens du quad et je préfère la moto. C'est vrai? Ouais. Ah ouais, t'avais quoi comme quad? Bon j'avais des trucs à 2 balles tu vois mais je m'amusais dans les chemins quoi. Ouais. Mais franchement je préfère la moto. Ah on l'entend bien ouais. Ouais, ouais elle gueule sa moto. Bon allez je te laisse. Ouais ouais je te laisse. Vas-y à plus. C'est pas possible. Bouge à un moment donné.
ça a baissé hein. Ça passe? Bah oui. Oh non, j'ai calé. Elle est énorme. Eh, regarde. Ah bon, Et genre si je fais ça. Vas-y, attends, je fais. Eh vite roule, j'en peux plus. C'est trop chaud sa mère. Oh non mais c'est un délire. Sérieusement c'est un délire.